Тани та пус лэсьтэмын милям дизайнеренымы Валентин Юрьевич Семёновен. Со шедьтэм аслэсьтыз вашкала пуссэ, сое нимысьтыз вуж пу вылэ пуктэ. «Удмурты. Тайна тамги» 2019-тӥ арын поттэмын, но издательствоын шуо, ӵемысь книга данъетъёс басьтыны кутске вуоно араз. Озьы ик луиз туэ тамгаослы сӥзем издание улосвыл куспо вожвылъяськонын «Удмуртиысь тужгес устоез книга» нимен пусъемын. Ми асьмеос ужаса-ужаса таӵе книгаозь вуим, кудӥз паймытӥз удмуртъёсты но, Удмуртиын улӥсьёсты но, и пӧртэм выставкаосы, пӧртэм городъёсын улӥсьёс, кытын та книга вал. «Секреты удмуртских мастеров» — мукетыз пусйымон уж. Удмурт кибашлы калыклы сӥзем уж но улосвыл куспо вожвылъяськонын «Книга года» ним басьтӥз. Нош удмурт выжыкылъёслы но мифъёслы сӥзем книга быдэс Россиын устоосыз пӧлы пыриз. Та милям синучконмы кадь луиз ни со, тын люкамын удмурт калыклэн визьнодэз, удмурт калыклэн визьмыз, дауръёс пыр ортчем малпанэз, дунне шоры учконэз. «Удмуртия» книга поттонни понна туэ ар азинлыко пӧрмиз: 60 издание поттыны быгатӥзы. Пӧлазы кунмылэн кылдэмезлы сӥзем бадӟым книга, удмурт сиён-юонъёслы сӥзем бичет. Но тужгес пусйымонэз мукетыз: туэ витетӥ классысен 11-тӥ классозь удмурт кылъя но литературая учебникъёс федерал перечне пыртэмын. Соос печатламын но али школаосы вуттэмын ни. Нош ӝоген покчиослы сӥзем «Зарни бугор» хрестоматия потоз. Вераме потэ книгаос зэмзэ но кие кутымонэсь, бадӟым форматэн, чурыт обложкаен, чиборъё суредъёсын. Мон малпасько, нылпиослэн таӵе книгаосыз адӟыса, ӝоггес лыдӟиськемзы но потыны кутскоз, и удмурт кылэз яратонлык но сюлмазы биниськоз ӝоггес. Покчиослы хрестоматиез книга поттонниын возьматыны ӧз быгатэ на. Тазэ ужзэс печатьысь ӵуказе возьмало. Нош вуоно арняе сое ёросъёсы келяны кутскозы. Анастасия Пушкина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».